Kipsigis tugen Keiyo. Bororiet tugul nebo Kalenjin ko kale makindoe sokol tai. Sute sotet ama teta. Ko kisikesut sotet ako kikindoe sokol tai. Kimakat kepangange. Wakel bas in kwami amut emetab in Cherangany. Awe emetab Kiminini, Trans Nzoia. Abun in, awe nimbo Webuye. Kongetar sherehe ni kobo Bishop Arap Tarus nebo Kitale area. Awe ashaker in oratinwek chemi emetab Western, Bungoma, akoi chebo Kakamega. Ko kwalilan, ale in, ango koromen icheket kosir bororietab Kalenjin. Koron ortinwek olotok. Koronen, ikere oret highway. Ikere ngibimi akot Imosu, itokosu, inyone Turbo. Iname nimbo in, kokemete Webuye. Yes. Ibune a bypass. Inyoru super highway ne ikere ile kararan, ne kitekak. Yes. Ko ngiker ko in, kikibetyi. Kikibetyi, makinai, makipangange. Kong'ete 2013 mami kiy ne kikiyai akoi 17. Kitakipanganike asikenyoru kimnatet, asiketinye kiy nekimwoe. Ne ndawendi rani kot kele kimoche kebir kura mutai, ketinye kiy nekibortoi. Ko bororietab Kalenjin kele kikinyorchi nee mukatiat ne kakitinye kong'ete 2013 akoi 17. Ngikeri bororietab Kalenjin sai, koumianotin biik tugul. Ngilen imwa chebo bandek, ko beit ko no ikere no. Ipomwoe eng Cherangany ale beitab bandiat, ngelechin guniet ko 1600. Kipsoiywet ko 1500. Ama kisemberi kipsoiywet. Kesemberi beek, kindo fertilizer, kindo store. Mami store eng kipsoiywet. So beitab kipsoiywet in beek guniet agenge ko kergei. Ko kergei beit. Samakiat ko 1000. Ako mi nyanja, kilen kityo kesit. Ko nini konyi arawek ata? Akebat siborie armyworm, iborie ne akoi tun kebute, akoi tun kebore, akoi tun ibipangani lainda. Ko makipangani lainda eng yu. Makipangani lainda eng kipsoiywet. Tayari chito ne nyokoname kotuiyo ak beit. Kamache amwa ale in, ngaker tuguk che tesetai kora eng Kipsigis. Yes. Ngaker tuguk che tesetai eng Kipsigis, eng bororietab Kipsigis, kong'ete biik che menye Narok akoi che menye Nakuru County, eng in Mau. Ako makomi chi ne ng'alali. Makokanye biik kotwek, ile kale ngotwek kosas biik alake. Kesase nee, kalya, chichonito ko nee? Kale ngatweku, alen asar bororiet, alenji kuyo kachil alak chu. Ne ikere kakiet akot konye kekirosen keambe masin, ama kebwa ketoret chu. Elfas, abwati ale okase tuguk che tesetai eng olindo. Ndewendi Kuresoi saii, asiker nyalilda nemi, kwakere wabunge ain kong'alale ng'alechotok ak amache aungan mkono chekindochin Mheshimiwa Arap Kutu ak Mheshimiwa nebo mwalimu, Mheshimiwa nebo Kuresoi South. Kuresoi South. Ko ngiker ng'alek che kitestai eng yundok ak le kimang'undo bichotok, ko mami chi ne ng'alale rani. Mang'alale chi kole katakitoreti ano bichundok. Amu kikiywei kura, kikiywei 22, 22, 22. Kikimwonech 22. Kitakimwonech tugul sine ak Raila kora. Kele kotuiyo ak Raila. 22. Raila. Ko kikokel, si kikonyo Raila orit. Si mami kesi ne kimwene. Komwa Deputy President amut kwa ng'alechoto bo Raila, kale ine agenda nebo Raila Odinga, konyone ine Jubilee, konyo kobut, anan konyo kobut katuiyetab kei nebo Jubilee, kibagenge noto nebo Jubilee, ak koib sasisiet eng chamaitab Jubilee, abwati ale koikas DP bet amut komite komasta noto nebo Coast. Kere biik alak ine nyonetab Raila Odinga konyo chamaitab Jubilee, ko kimukonyone eng mieindo, kinyone eng ng'alekchik chebo kibinafsi. Ngatebi, nda kimukomi Raila ain ketese mwaita. Nda kimi sang, sikoker biikab Kenya oratinwek. Nda unet emet. Amache kemwa imanda. Yutok yu kobetyo rabinikab Kenya, nyono Raila kimi serikali. Kikechor rabinik ipketar. Matikemwa Raila. Omi serikalit oai boisionik che makotin. Unity nebo Jubilee anan koma unity makimache. Kimache kelipan bandek. Kimache biikab Mau mat ketiny eng mbar. Makimache kibagenge nebo Jubilee ne kobek biik eng Mau. Raila ne koimong'u biik Mau. Ongemwochi kemanda. Kimache haki nebo bororietab Kalenjin. Konyor biik haki chemi Mau, konyor biik haki chemi Nakuru, konyor haki biikab Uasin Gishu, konyor haki biikab Nandi akoi Trans Nzoia, ko kakilipan bandek beit ne yame. Kikichor bandek, kikiwoktosi ak tiren. Kemwa kele kakibutan weri tiren asikechor bandek. Kechor iman bandek ko kikimache chito ne mang'alale kiy. Nyikinde kipchumari ne mengen kole kikoldo ano bandek. Ngotepche kolen kikole bandek kuyo kikole rabwonik. Ko kikimwa kele kalya mochamchi tiren kondo. Komi biik che kiba tai yo kole kingen kipangani. Oh, kimache age konyo koik in minister nebo Kalenjin iku minister nebo kilimo. Kouit kasit, kitun matakonyor kora minister, ama kenyor ni. Ako icheket chelen mi tai che irwochi matirenik. Kolen atyechi le katyem matirenik. Kit ne kamache amwa kuni. Neo Elfas ako kararan amwae imanda. Amu ane atkan kora ko bororioni Kalenjin ko kiosubu ng'alek che kiamwa. Kisiawach mapema akobo tabusiek che kibune rani. Nyalildos wananchi rani. Ngiwe tukosiek, koik kiakase komwae former MCA nebo olimbo koretab Soy, nebo Seger oli, Mheshimiwa Chemwena. Kole sabuni rani no kikitile nobo 20, ko koketilune 2 sikealda. Amu makomuchi chito biik kwal nebo 20, kwale nebo 10. Kole machanik kesilu ra. Kisile machanik. Mwaita ni ngepimanun mafuta taa rani, ko kwong'e chito kole kakilyochi. Kokotoi biik kobel tairit. Kitile tairit nebo karit asikiimte kole kiywokchi koik maat kosomane lagok sikwae test eng korikab biik chechang. Kerichek ko kali. Safarit keba ko kali. School fees ko mawalakse, kitesetai kwendi barak. Maisha ko ui, amami kiy nenyoru biik. Chikaba bandek ko kerkei kipset ak kiptep. Kwami Trans Nzoia amut kolechin aboyo age acheng'e kerichek. Nekele arap Rono. Chebo nee, chebo bandek? Kole acheng'e kerichek chuk. Asome lagok chuk kwalwo ak ayoche 800,000. National Cereals and Produce Board. Kalya bana makinyoru ra? Oratinwek ko samisen. Kikochelewan amu makiteche alak, ko kikechorso alak, kotebi emet ko koer ng'eng keng'etu. Kiketar kenyisiek 4 chu kiang'alale. Kit namwoe neo Elfas, ko kararan kemwochigei imanda. Simakitomi Raila eng yo kimwenech. Kikokile atkinye kionu biik Raila eng Mau. Miano rani? Raila koonu biik eng Mau. Ne chetesetai ra eng Mau? Kanyorchi ano ngubut waziri notok kap koon biik eng Mau ip kosir ole kitil serikali ak kimanda biik? Ne borioni katestai eng Kuresoi ne konyalilso biik? Kalya sikichulyech kosirgei Masaek ak bororietab Kalenjin biik chekichamdos? Miano serikalit ngorcho biik che echen che kokitiegei? Angoik wabunge cheu echek che kaking'alal komi kandoik che echen eng echek. Ngorcho, kalya mang'alal asikesoru lagok che kabek ak tibik ak chepyosok ak biik tugul che kamyanso che kikimong che ngong'alali rani komi olimbo Kuresoi. Kingenam biik oin kenam chebo bororietab Kalenjin ichegei. Kibaregei biikab Kalenjin ak Kalenjin. Ngorcho bororiosiek alak che kibaregei? Komache kekoshine. Kimache keker oret ne kakyai. Ak inyowendi Kuresoi kot keng'ololso ak bichundo kokoker. Kiamache awo Mau, kosikombol biik alak korwai. Betut ne kitawendi koba icheket. Komawe. Komakitil amu kiamwa ko kamang'u. Kingityach alei kongoi Kamuktaindet, kaitorwo kesinyu. Lakini anyun, ochamwo biikab Nandi Hills awo Mau asor biikab Mau. Lakini biikab Mau okas, melen kiasis. Mi kerichek che acheng'wok. Amu atyeme akine aker ale kaai nee eng barak Nairobi. Kot kobit suluhisho nebo biik che nyalildos che matindoi mbaret. Ne mbarenywan ne kikaal ko kakekure title deed fake. Komi biik chu kakion kora kimasi, che ngilen iker ko bunyondit ne makikere kele tokyingei ano. Ko lazima keker kele kakyai nee. Ko ki kandoik sikesorwok, amu makomi age ne sorwok. Amache okas bororietab Kalenjin, makomi morib chi age. Biik che kitakitoretige ko chu kikoker eng olin borchingei tai, ama kokere kole kakyai nee rani. Nda kokotwek biik, kokimache kandoik kotwek. Mat koiywech kole 22 koakse nee. Ongesoru bororietab Kalenjin, amu bo maana bororienyo nebo Kalenjin si ko Kenya. Sarumwa bororiet mheshimiwa, amu ngimwa ile bororiet nguni, kekere arap Keter inegei ko ine ne ng'ololi eng yuni, kere arap Tiren komite yuni, komi wajumbe kora chotok kikwai bororietab Kalenjin, imuch kot kakekure bororietab Kalenjin amu chotok che kikwai bororietab Kalenjin, lakini mami sautit agenge, nyololo arap Keter nenyinet, komuta kanyo chito age nyo ng'alal konyo nin, komuta makomite kibagenge katuiyetab kei nebo ng'alek ak kobit suluhisho noton nebo kilitit, ko ng'alek chotok chebo bandek eng yo kora, nginyoru ko biik che ng'ering che ng'alaldos, komite alak che mamwae ng'alekab Mau kora, ko alak che ng'alaldos, komi alak che matinye ng'alek chotok. Nee ne tesetai? Amache amwaun alechin kokowalak, makou ye kiu. Amu kikakonaita biik che kwame mandazi. Yes. Che kwame mandazi ak chapati. Ak koe chaik. Ak komoriongso mi, ak kole, "Oh, ongerib, sijui nee, 22, 22." Ai, oye, kikombol, makeame mandazi, kale kukirerun unga che kebire mandazi anan mwanik chu kochelewaso si makeite olon. Kitinye bo wabunge che kosto. Kokere wabunge cho kong'alaldos ai. Ak amache alechi kongoi. Koker chu kong'alalso akobo ng'alekab Mau. Yes. Okerchinigei okwege. Kitinye wabunge che maruitos, che irwochi kila bet ak kemboi kole kakyai nee sikosob bororiet. Che kituitosi, ngilen iker kong'ete mheshimiwa nebo Digir, Mheshimiwa Ng'eno. Ko ngotestai ng'alek chu kotestai eng Mara, ko kowo. Chemetoi Ng'eno eng yu komut kasi koloboti kwendi gaa. Kimeto ko kwondonyi nekit kotebe kot. Ako meto, ako len kosor biikab Mara korenyi. Komanda Ng'eno, akosor korenyi. Ilen iker kora Mheshimiwa Arap Kutuny. Inendet ne kakotiene bandiat ak Mheshimiwa Arap Tiren ak anendet. Ilen iker komi waheshimiwa che tesetai nguno ng'alekab Kuresoi, ng'alekab Mau, kong'alale kila kole kakyai nee. Kitinye wabunge che kosto. Yes. Amache iyan kuno, ak imuchi kesopchi. Alak chun, ko chu ikere makonyo kora ya. Alen kongoi kingomi chebo Senate Eldoret. Komi biik che makikochi nafasi kong'ololso. Ak kimwa raia kole cartel chu che katare. So, makoyani raia. Che kachore. Mi biik che makokosi raia, makokochi nafasi raia kokas. Ak amache alecho kongoi raia. Ngoker chi nebo moet, on. Omwochi alechi ibo moet. Akoi tun kosik. Kimache kosik wabunge che chang si kotetean bororiet. Amu makomi age ne konye kotetean bororiet. Ama koi kisopche biikchok. Rani ko matakotienche chi ng'alekab 22. Ko kabek biik eng Mau. Mat kemwoiwech 22 rani, ko bandiat ko beit ko no, ako tomo kelipan bororietab Kalenjin che ki bandek eng kenyit konye. Yes. Mat komwowech chito tugukchik. Mat keng'ololwech cho kotomo ketech oratinwek ketar. Kwakase kong'ololdos biik kole kiketransformen Kenya. Transforming chebo Kiingereza omache owalwech kou eng Kalenjin sikeelewan kele kiotransformen oite ne Kenya. Ko kabek biik. Ameche kik yotok asichobinye ketiny notok amu agenge eng ng'alekab uchumi ole wetoi emet, amesichobinye ketiny notok, mheshimiwa. Kimi kebe break notok nebo logoiwekab emet eng dakikoshek karibu 2 sikewek ak mheshimiwa Alfred Keter, mjumbe notok nebo Nandi Hills. Kimi tuwai pamoja eng Chamgei netesetai akoi baadaye nyikikon nafas asikobit oteb tebutik eng nematya ko logoiwekab emet eng nwokindo.